Dan alhamdulillah teman-teman, itu tadi burung konil saya setelah tadi dijemur siang hari waktu lagi panas, kemudian habis dibersihkan, terus dimandikan, terus dia mandi sendiri dicepuk, terus kita angin-anginkan di tempat yang teduh, kita ganti air minumnya, kita ganti pakannya, dan alhamdulillah sekarang dia sudah bisa berkicau lagi seperti kembali. Oke, ikuti terus, check it out.